hari ini jam istirahat kantor ya, saya menyempatkan diri untuk melihat proses pembangunan rumah untuk Asyang. Asyang yang seperti kita ketahui pernah saya angkat beritanya 2 minggu yang lalu, di mana Asyang yang sebelumnya menyewa tanah untuk membangun rumah. Beberapa tahun kemudian, pemilik lahan tidak mau menyewakan tanah tersebut, sehingga Asyang disuruh harus pindah. Hari ini pembangunan rumahnya sudah cukup lumayan ya, mungkin sudah mencapai 50%. Saya ucapkan terima kasih kepada donatur saya, ada beberapa orang ya. Kita lihat dulu bagaimana proses pembangunannya. 我想要有个家, 一个不需要华丽的地方, 在我疲倦的时候, 我会想到他。 我想要有个家, 一个不需要多大的地方, 在我受惊吓的时候, 我才不会害怕。 谁不会想要家, 可是就有人没有他, 脸上流着眼泪, 只能自己轻轻擦。 我好羡慕他, 受伤后可以回家, 而我只能孤单地, 寻找我的家。 有温暖的家, 但是我一样渐渐地长大, 只要心中充满爱, 就会被关怀, 无法埋怨谁, 一切只能靠自己。 虽然你有家, 什么也不缺, 为何看不见你露出笑脸, 永远都说没有爱, 整天不回家。 相同的年纪, 不同的心灵, 让我拥有一个家。